Bos días, galegos. Eiquí, sempre en Galicia, a audición radial ao servizo do arte e da cultura do pobo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Teñan vostedes todos moi bos días este 24, domingo 24 de agosto. Estamos en Sempre en Galicia cando estamos a días de cumplir e festexar os 75 anos do noso programa. Un programa que conta coa axuda e colaboración da Xunta de Galicia. Está comigo Ana Lorenzo. Bos días, Ana. Hola, bos días. Bueno, un pouco de frío, ¿no? Bastante frío, pero xa está a rematar o inverno. Exactamente. Temos en estes momentos, a ver, 6 grados de temperatura, soleado, frío, como dicíamos, e unha humedade do 80%. Que pasa en Santiago de Compostela, na capital de Galicia? 25 grados, soleado, espérase descenso de temperatura. Empeza Sempre en Galicia. A terra escoitar como arde toda España en este agosto de abafante calor. E Galicia, coa súa apariencia de aillamento xeográfico, é, en realidad, un micromundo de problemas. A dicotomía entre o mar e a montaña, cantada tantas veces no noso himno como verdor cinguido, ten unha imaxen dantesca coa brutalidade das chamas, das lumieiras que aterrorizan os corazóns, encollen a alma e alertan a intelixencia diante de tanto desastre. Os incendios non só queiman o monte, queiman tamén a natureza virxe e o que antes era activo convírtese en unha debilidade, porque a economía das aldeas está baseada, e tamén dos lugares, claro, está baseada en Galicia no que se planta, no que se sementa e no que se recolle despois de sementalo do seu entorno. Cando se ve cuberto con espesas nubes de fume e de lume que destrúen a súa fonte de ingreso. Pero tamén a fauna e a flora autóctona. Sin embargo, a pesar da traxedia dolorosa e macabra, a capacidade da sociedade galega para levantarse e reconstruírse é innegable. Pero non debemos esquecer que o lume que esta semana sacudiu a alma de Galicia É tamén un recordatorio de que toda beleza é fráxil. Por eso, para que a chamada Galicia calidad perdure, debe basearse no compromiso real de protexer a paisaxe, a seguridade e o futuro dos que viven en el. Porque o mellor acto de xenerosidade que podemos ter cara á nosa terra é precisamente cuidala. A plegaria entón que temos que entonar polos bosques queimados debe alongarse non só ao espacio de madeira e dos froitos, senón tamén ao espacio máxico que adorna os nosos montes e bosques, habitados por milenarias leendas, historias, contos de meigas, dioses e espíritus. Que nadie poña en duda, amigos, que o verde de Galicia só comparado co de Irlanda ten unha expresión de misterio e de sabiduría. Sin embargo, a historia viu moitas veces a natureza galega arder, pero saben que tras o fume negro volverá, como sempre, a esperanza e o fermoso verdor. Comentaba o escritor Alfredo Conde fai uns días que Galicia non é un concepto abstracto, é unha realidade tanxible que non nas aldeas que cando chega o desastre a axuda non se pide, ofrécese. Os veciños deixan o seu para salvar a casa do lado. Mesmo se comparten auga e comida e consolo. É unha solidaridade pragmática, sin discursos, que se resume en dúas palabras: arrimar o lombo. Deste xeito, Galicia négase a morrer. E xunto ao poeta Curros Enríquez volveremos a proclamar un maio de flores cuberto, e de castaños, e de verde, dese verde único que lle debemos aos nosos nenos para o futuro. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chaná y Joaquín de Salterain, teléfono 2400 2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscribite y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, pois pedimos hoxe a atención da xente do centro pontevedrés, porque alí durante moito tempo foi directivo Manolo Fontán, o querido Manolo Fontán, e temos hoxe aquí a grata compañía de unha sobriña de Manolo Fontán, Analía Fontán, investigadora, docente, magíster en educación, diplomada en formación de formación. Pero que cantidad de cousas. Bos días, Analía. Buen qué cantidad de títulos, eh? Sí. Me pasé la vida estudiando. Se conoce que gastaches moitos codos. Y no me dio el tiempo para casarme ni tener hijos. Entonces me dediqué a la cultura, a la investigación, a la docencia, sí. Analía presentou o pasado xoves no Patronato da Cultura Galega un libro sobre a danza nacional titulado Pericón Aupa. Dice Aura. Así? Aura. Sí. Bueno, Aura, claro, de ahora. De ahora. Ahora, ¿no? Contanos un pouquiño de que vai esto. Bueno, el libro es el resultado de un trabajo de investigación que inicié en el 2017 como proyecto de tesis de maestría. En donde yo me centré para ese proyecto en la práctica de esta danza de tradición popular tan extendida y tan conocida en el Uruguay como el pericón, en el marco de la escuela uruguaya, de la escuela pública uruguaya. ¿Qué pasaba con esa práctica? ¿Quiénes la enseñaban? ¿De qué maneras se introducía ese conocimiento a los niños? Y les hice todo un trabajo a nivel nacional, una especie de consulta a todos los docentes del país, voluntaria, contestaban quienes querían, y me llegaron un montón de respuestas en relación al valor que tiene esa práctica y que de alguna manera muchos de ellos decían como que se estaba perdiendo el sentido. A veces lo enseñábamos como una coreografía, pero despojada de contexto, de qué significa, de qué mensaje nos trae esta danza circular colectiva, en donde nos damos la mano, en donde construimos espacios y donde nos precisamos de todos para poder hacerla. Es decir, hay una cuestión medio de simbólica de lo que es la cultura de comunitaria y colaborativa para bailar. Que no es cada uno baila como quiere, no. Tenemos que de alguna manera seguir una pauta común, un ritmo, y a la vez por momentos bailamos en ronda y somos una comunidad, por momentos estamos de a dos y somos una pareja, por momentos cambiamos de pareja, como la vida misma, ¿no? Que a veces nos lleva por caminos. Es muy simbólico el mensaje del pericón también. É unha expresión de nacionalidad tamén, ¿verdad? También, exacto. Tiene tal arraigo en este Río de la Plata, porque no es solo en el Uruguay, también sucede lo mismo en Argentina, que tiene tal arraigo que se convirtió en la danza nacional. Pero descubro que no había, hasta el momento que yo empecé la investigación, no había ningún documento que la señalara como la danza nacional, ni ninguna obligatoriedad de practicarla en las escuelas, ni ninguna cosa oficial, digamos. Entonces fui descubriendo que eso estaba y se hacía medio que de generación en generación, como las prácticas de tradición popular folclóricas, y iba quedando. Pero claro, nos iba quedando como una especie, yo le digo, como una fotocopia de la fotocopia de la fotocopia, como que se le va sacando a veces el tiempo, la esencia, y si no la recuperamos, y si no le volvemos a mirarla como danza, yo les decía que una cosa que descubrí, está asociada al fin de las cosechas. Es una danza que históricamente se hacía, por ejemplo, después de la trilla, después de en la vendimia, estaba asociada al cierre de algún ciclo y a los festejos. Por ejemplo, se bailaba en el centenario de la escuela tal, en el cumpleaños de 100 años de alguna persona. Como en esas fechas importantes, esas fechas que se destacaban, ¿no? Y se solía hacer en esos contextos. Y en la escuela del Uruguay, imagínate que hice esa conexión también, porque cuando uno llega a sexto año, que es cuando los niños la bailan en general, es el cierre de una cosecha educativa. Es como un cierre de un periodo, de una etapa, ¿no? Que después el niño va a continuar ya en la secundaria, digamos, y también fue quedando en esos contextos. Y bueno, trabajé mucho para llegar a ese proyecto de investigación, finalmente me recibí y después seguí trabajando, porque era tanta la información que fui encontrando. Analía, o bailador de flamenco Antonio, dicías que a danza era a expresión máis antigua da humanidade. Cando non conocían outro arte, o ser humano xa bailaba. Yo creo que la danza reúne, la danza es una expresión del cuerpo y en el cuerpo está todo, ¿no? Están todos nuestros sentidos. Está la música también en el cuerpo. Claro. La danza del pericón originalmente se cantaba y se bailaba, las dos cosas a la vez. La gente mientras iba bailando, iba cantando también. Claro. Y eso está también en los documentos. Y eso es algo que de repente se perdió. Y de golpe estaría bueno que se recupere. Lo mismo que era una danza improvisada, como muchas de las danzas gallegas que estoy aprendiendo, que uno ve que además de que se pueden ensayar para bailar en un escenario, uno puede bailar una jota, una muñeira, espontáneamente en una foliada, en una peña, como decimos acá, ¿no? Ese sentido de improvisación, de que, bueno, ahora sale tal paso, y ahora hacemos esto, y ahora y uno va, como conoce el lenguaje, lo puede hablar, ¿no? Del lenguaje de la danza. Entonces, como las personas, como también tratar de volver yo digo volver a la tierra, porque las danzas se empezaron a bailar en la media punta, como si fuéramos todos bailarines de ballet, volver a la tierra, volver a pisar la danza de una manera más como lo hacía el pueblo, ¿no? Porque el pueblo no bailaba en media punta. Entonces, ese es un poco el mensaje. Y por otro lado, conseguí que más gente me siga en el viaje de la investigación, porque yo dije, yo no puedo hablar del pericón yo sola. Es una danza que se construye colectivamente y necesitamos mirarla también desde muchas disciplinas colectivamente. Entonces el libro involucra investigadores de las artes visuales que miran al pericón desde la pintura, desde la escultura y desde un montón de otras artes. El pericón también desde la poesía popular criollista. Entonces, ¿cómo aparece el pericón en los poemas criollos? Y también cómo se construyen las relaciones de las que habla el pericón. Y de eso habla Hamid Nazabay, que es otro investigador especializado en esas temáticas. Pericón, el teatro rioplatense, lo escribió Juan González Urteaga, que ya no nos acompaña, y bueno, pudimos tenerlo como autor en el libro. Sí. También está Leticia Canela, que habla del pericón como patrimonio inmaterial del Uruguay. Está Laura Gómez Gauna, que habla del pericón en la historia del cine. Y hace un análisis de todas las veces que aparece la danza en el cine del siglo XX. Está Alexander Laluz, que analiza todos los pericones, la temática de pericón que abordaron los músicos cultos, entre comillas, ¿no? Los pericones de partitura le llamamos, ¿no? Como los de música académica que están allí, muchos autores del nacionalismo musical uruguayo y otros autores desconocidos que han escrito pericones. Cuando creemos que el pericón es uno solo y en realidad hay muchos. ¿Cómo traducimos pericón? ¿Traducir en qué sentido? En el sentido vocabulario, ¿no? ¿Cómo entendemos qué es pericón? Bueno, un pericón... Eso es. Por ejemplo, en España pericón le llaman al abanico. Claro, sí. Por ejemplo. Sí, sí. En el Río de la Plata le llamamos perico al rey de bastos, cuando jugamos al truco. Sí, sí. Qué sé yo, es una palabra que está en el Río de la Plata y es una palabra que es polisémica, es decir, significa muchas cosas. Muchas cosas. Se armó un pericón, decía Cedar Biglietti. Cuando se armó un pericón se armó un relajo, a veces trifulca, a veces algarabía. Estaba asociado a muchas voces como de acá hay mucha gente haciendo algo entre divertido y de relajo. Hablas falas de Biglietti y él decía que o pericón era algo así como un entrevero, un entrevero, unha algarabía, unha festa, ¿no? Exactamente, lo estoy citando a él justamente, y vos también lo tenías ahí. Es verdad, él le da ese significado, ese sentido, pero está asociado, dicen que a la voz de Perico, que es supuestamente el bastonero que lleva la danza adelante, el que va diciendo las figuras y qué sé yo, que yo digo, es necesario alguien que vaya diciendo, porque así como necesitan ustedes uno que tira la primera, ¿cómo es que dice? Que da el punto, claro. Que es el perico hacía eso, daba el punto para decir, bueno, y ahora un molinete no sé qué, y ahora, solo que en vez de mostrarlo, porque como no era algo individual, digamos, teníamos que decirlo a voz alta para que todos lo bailen. Y el aura es entrar a tiempo. Es en vez de decir, 1, 2, 3, vamos, ahora. Ajá. Para entrar a tiempo y sincronizarnos. Ese es el aura. Báilase ben o pericón en Uruguai? Báilase ben? Sí, en muchos lados. O sea, ahora de hecho se está haciendo un proyecto que se llama Periconazo Oriental, que juntan de a 200 parejas, de a 400 parejas, y hacen unos pericones enormes en distintas localidades, Con motivos diversos. En este caso, por ejemplo, ahora van a... De hecho, hoy se está bailando uno en Colonia del Sacramento, un periconazo oriental que lo organiza el Rotary Club. Qué ben, con toda la comunidad, el ANEP y un montón de gente que se está encontrando hoy con este día hermoso de sol en Colonia. <laughs> Así que los que anden por ahí vacacionando, que de repente hay mucha gente que está escuchando, que se acerquen al periconazo de Colonia de hoy. Analía, vamos falar un pouco do teu libro. Como te recibiu o patronato? Ay, divino. Yo, la verdad que yo les decía, sentí que era como un lugar de pertenencia. <laughs> Te emocionaste. Bueno, vamos a seguir co libro. <laughs> Vamos a seguir co libro porque é algo bonito, é unha cousa... Pouco se escribe sobre esto, verdad, Analía? Sí, en realidad yo me encontré con que era un vacío, como que yo encontré como un vacío en la investigación en el Uruguay sobre, digamos, la investigación vigente, ¿no? Actual. Actualmente hay muy pocas personas que nos estamos como interesando en investigar las prácticas de tradición popular, la música, la danza, bueno, todo lo que es, no solo música y danza, digo, todo lo que involucra la palabra folclore, por ejemplo. Y hay mucho cuestionamiento a veces en relación a esas prácticas y no, a veces no, como que no somos muy amorosos con nuestro patrimonio cultural, sobre todo en la, yo hablo de eso con mi mirada ciudadana, centralista, montevideana, que no es lo mismo que si vamos para tierra adentro y cómo las personas defienden y abrazan sus tradiciones y sus patrimonios, ¿no? Pero Montevideo tenemos como una cosa ahí medio como de mirada lejana hacia lo que es el campo. Y creo que, de hecho, yo estoy ahora generando también con un colectivo un proyecto que se llama Ronda Folclórica, en donde tratamos de traer folclore a la ciudad y acercarlo a las personas que no conocen o que no saben bailar danzas folclóricas. Y lo hacemos en la Plaza Goes, una vez cada mes más o menos, en donde ponemos en juego estas danzas, no solo pericón, en realidad la mayoría de las veces bailamos chacareras, gatos, zambas, escondidos, que es un poco más animado, digamos, es como más ágil muchas veces el repertorio, para que las personas de Montevideo también puedan valorar ese patrimonio, que a veces, nada, Montevideo está más centrado en la murga, más centrado en el candombe y en el tango, quizás. Pero no quiero tampoco generar como una categorización, porque también hay murga, candombe y tango en el interior del país. Pero bueno, siempre me gusta apostar a mostrar o a tratar de dar luz a donde falta, ¿no? Entonces, generar ahí como un equilibrio cultural. Na danza uruguaya hai algo de gallego, hai algo de Galicia. Estoy descubriendo que sí, yo recién empecé a aprender, por eso me emociona, porque lo que me está pasando es que estoy como conectando. Y me está, o sea, lo siento en el cuerpo. Bueno, no te esa conexión. Sí, se está emocionando. Es muy hermosa. Es lógico, unha persona que despois de que dicías, No, Ana? que estou pensando que hai pouco alguén fixo, xa non me acordo que tema, galego, pero noutro, non me acordo, non quero Bueno. falar porque No, decía si No, dentro do notas si algún pase, algún cousa que teña que ver con Galicia, con España sei que sí, por Sí. cos canarios, no? Con la música canaria hai mucho moi parecido, no? Hay bastante conexión, sí, y también lo estoy viendo también en la construcción, por eso les decía que en lo corporal también, porque por ejemplo hay muchos pasos que hacemos que se parecen a cosas que yo aprendí o pasos que yo aprendí del folclore, digamos, del Río de la Plata. Hay una conexión interesante ahí, que estaría bueno generar también algún proyecto. De hecho, con Fernando Feijó, él está trabajando también en esas conexiones en relación a la música. Y bueno, yo estoy como empezando a ayudarlo, a colaborar en eso, porque él está descubriendo eso, ¿no? Claro. Coplas que aparecen en las músicas de acá y en las músicas de allá. Yo le, digamos, también melodías, no solo la copla en la escucha, digamos, en el texto, sino también en la armonía y la melodía, en la música. Que decís, pero esto es muy de allá. Sí, en las mazurcas, ahí tenemos mazurcas y cosas, muchas músicas que se nos Que se nos, como que se nos mezclan. Decís, ¿de dónde es esto en realidad? ¿Es de acá o es de allá? Y lo mismo me está pasando con los pasos de la danza. Si bien la rítmica, de hecho, la rítmica en algunos casos es bastante similar, me emociona el hecho de encontrarme con una información, un lenguaje corporal que yo fui aprendiendo con todos estos años, y ahora aprender las danzas gallegas es como que me cierra todo, ¿no? Es como una sensación hermosa que además me pasa cuando bailo. Así que sí, y me interesaría seguir investigando, digamos, en este intersticio entre Galicia y el Río de la Plata. Cando nos conocemos ti máis eu o día de Galicia, precisamente, no Valle Miñor, dixéchesme que estabas alí porque estabas interesada en centrarte na música, na danza galega, é así? Sí, es verdad, estoy como recién aprendiendo, a pesar de que mi familia tiene conexión, ya te digo, con Galicia desde siempre, recién ahora me llegó el momento, digamos. Pues parece Y nunca que es tarde, sí, porque, nunca es tarde. Porque xa en setembro vas a empezar a dar clases de danza criola no patronato. Claro, o sea, no, de gallego no sé nada. Yo Bueno, sí. voy a poner en juego, la idea es... Pero había un grupiño, ¿no?, de danza criola no patronato, ¿no? Hai anos. Sí, Y bueno, quizá hai antecedentes. Ahí ¿Eh? está. Seguir esa tradición, esa línea que ya había sido iniciada y quizás invitar a quienes desean practicar la danza desde este lugar, no tanto para montar un espectáculo, sino para construir vínculos humanos y pasar un buen rato, ¿no? Que también, yo digo siempre que bailar es como sonreír, no nos pueden obligar. Uno sonríe porque nace desde el corazón, desde adentro. Y entonces bailar lo mismo, es como soñar con los pies, ¿no? Exactamente. Entonces, quienes quieran soñar con los pies, quienes quieran conectarse con las danzas criollas, vamos a estar los jueves a partir de las 16 horas. De 16 a 17 horas, Exacto, ¿no? de 16 a En el patronato. En el patronato. Quen entra no, Ana Lía, quen entra no patronato non sale máis. Ay, ¿vos sabés que me pasó eso? Me pasó eso. Pero a Ana tamén lle pasou. A min pasou o mesmo. Me siento muy en casa, me siento como en un lugar de pertenencia muy a gusto. Que destacarías do libro teu, Ana Lía? Del libro algo a ver. Novo, algo que ti purificaras de algunha maneira dentro do teu libro, dese libro. Hay mucho material inédito, hay mucho material que no se ha publicado, que no había visto la luz, sino que estaba guardado en los archivos. Muchos mitos sobre el pericón que también medio que se derriban, entre comillas, o se ponen en, por lo menos se ponen en cuestionamiento, ¿tá? No quiero decir que no hay nada que sea verdad absoluta, ¿no?, en ese libro. Pero sí hay muchas pistas para encontrar por qué el pericón es tan importante para los uruguayos y para los argentinos también, y en los rioplatenses, digamos. Y hay una conexión que yo hago con el pericón, que me baso en los autores, que viene de, obviamente ellos dicen, esto viene de Europa, es una danza que tiene que ver con Europa, pero con el campesinado europeo, y en particular, aparentemente, de acuerdo a la teoría de Carlos Vega, que sigue Laura Ayestarán, es que viene de justamente de lo que sería el Reino Unido, Inglaterra, Escocia, Irlanda, que son esas, del campesinado de esa zona. Y son danzas que tienen que ver con la cosecha, con la ronda, son danzas que yo veo que son muy ancestrales, ¿no? Y que bueno, van tomando formas más modernas, pero conservan algunos aspectos que hay un autor que escribe en el libro que dice, es como una danza para ser vista por las estrellas desde el cielo, porque uno forma unas figuras muy lindas y tiene algo como medio ancestral, místico, que también está en las danzas celtas, que también está en las danzas bien, bien primitivas É fermosísimo ver os nenos das escolas bailando pericón cando hai algunha celebración, ¿no? Como a de mañán, como o 25 de agosto e todo eso. Pois é bonito todo eso. Bueno, Ana Lía, esta é a túa casa. Aquí estamos, sempre en Galicia, cando tiñas algunha novedad. O libro xa está á venta? Sí. El libro no se vende. El libro es un libro de difusión cultural. Esta edición la puso a disposición de todas las escuelas la ANEP. Ah, que ben, que Es ben. para escuelas y bibliotecas públicas del Uruguay. Quizás haya oportunidad después de hacer una edición para la venta al costo, pero para que el público en general pueda acceder, porque la verdad que me lo han dicho, que es como que hay como una necesidad también del público de leer eso. Y bueno, recordarles eso, que a las 4 de la tarde los jueves, a partir del 11 de septiembre, vamos a empezar las clases de danzas criollas rioplatenses en el patronato, junto a Sara Amarillo, que Sara ya estaba en el patronato y es profesora de danzas folclóricas también, entonces la invité para estar juntas en este nuevo desafío. Así que con la primavera, la danza criolla. Que bonito estar contigo aquí falando sobre o pericón, Analía. Bueno, pois benvido á casa do patronato e benvido tamén a este mundo de galeguidade, que tamén sabe moito do que é o pericón, que é a muiñeira, que é unha foliada, eh? Todo eso vas ir aprendendo dentro do patronato, que é, como dicimos, a túa segunda casa xa. Muchas gracias. Moitas gracias por estar con nós. Bueno, amigos, foi un placer estar aquí con Analía falando do Pericón, pero nós temos as nosas noticias que chegan dende Galicia agora. É que di que os incendios siguen arrasando en Galicia. Un dos peores desastres no tocante ao fogo continúa asolando Galicia. Segundo a Consellería do Medio Rural, O fogo arrasou xa máis de 90.000 hectáreas no que vai do verán, aínda que o satélite europeo Copérnicus sinala que a superficie queimada é todavía maior. O certo é que o día de hoxe mantense activos oito incendios, cinco deles na provincia de Ourense, e por outra banda tivo que ser desaloxado un albergue en Os Peares e varios monitores, máis 53 rapaces tiveron que ser trasladados á cidade de Lugo debido á proximidade do fogo. Bueno, vostedes polas calles Real da Coruña poden ver pasar a Monterroso, poden ver pasar nenos, poden ver pasar vellos e poden ver pasar mulleres, pero o que non van poder ver é xabarís. No, sí que os poden ver. <laughs> Que sí que os poden ver. Ese é o problema, que os poden ver. A presenza dun exemplar adulto de xabaril con cinco crías camiñando tranquilamente polo casco urbano da Coruña causou sorpresa e certo medo entre as persoas que se atopaban no paseo das Pontes. <laughs> Ademais da alarma que causan, preocupa tamén o feito de que ocasionan non poucos accidentes de tráfico. Non é a primeira vez que estes animais salvaxes aparecen en lugares céntricos da cidade e os veciños piden solucións a este problema. Ana, un grupo musical novo, un grupo celta naceu en Santiago de Compostela, un grupo celta chamado Lendaira, que teñen un éxito inesperado para o pouco tempo que levan tocando, porque claro, foi formado no mes de xuño. Foi creado en Santiago de Compostela, apenas creado xa deron o seu primer concerto na Coruña con aforo completo. Os seus integrantes son Hugo Sangiao Varela e Aarón Pérez Pardiñas, aínda sorprendidos polo rápido crecemento do seu éxito. A razón pola que crearon o grupo ten que ver coa súa conexión coa terra e a identidade galega. A súa idea é recuperar aquela música que naceu nas tabernas, onde se reunía a xente labrega despois de traballar. Eles din: queremos elevar a música gaélica a Galicia e a música de Galicia a outros países que quizáis non a coñezan tanto. Bueno, pois moi ben. Bueno, Santiago de Compostela homenexeará por fin ao seu exalcalde fusilado Ángel Casal. Homenaxeou. É un homenaxe que fan todos os anos. E como cada ano a cidade de Santiago homenaxeou esta vez novamente a Ángel Casal, o exalcalde republicano asesinado en 1936. O acto foi organizado polo Concello e contou coa participación dos alcaldes de Santiago, Teo e Arzúa, ademais do rector da Universidade de Santiago de Compostela. Destacando a importancia destes actos, a alcaldesa de Santiago dixo que esquecer é traizoar a quen nos fixo ser quen somos. Pola súa banda, o alcalde de Arzúa destacou a figura de Ángel Casal como un expoñente da cultura de Galicia e subliñou que aínda que o seu crime pretendeu calar a súa voz, a súa mensaxe non puido ser silenciada, porque a súa vida, a súa obra e o seu exemplo seguen congregándonos hoxe 89 anos despois. Bueno, vamos a escoitar a Cristina Fernández. Gústache Cristina Fernández? Claro, por suposto. Ana María, pois vamos a escoitar este madrigal a cidade de Santiago de Compostela. Olla choiva pola rúa, laio de pedra e cristal, olla no vento esvaído soma e cinza do teu mar, soma e cinza do teu mar, Santiago. Lonxe do sol, auga da mañán anterga, trema no meu corazón. Chove en Santiago, meu doce amor, camelia branca do ar, brila entebrecida ao sol. Chove en Santiago, meu doce amor, chove en Santiago. Bueno, vamos cas novedades do noso patronato, porque hai máis presentacións de libros, máis non? presentacións. O vindeiro martes 26, ás 18:30 horas, presentación de dous libros que teñen que ver coa inmigración galega. Onte, chámase así o libro, Onte, de Noelia Viqueira, e Las fundadoras, de Mónica Dendi. A presentación estará a cargo de Alejandra Torres e participará tamén o historiador Leonardo Guedes, vello conocido noso tamén. Sí, por suposto. Cun corto musical da man de Juan Daniel Hernández. Así que estará moi bo. Tedes que vir todos o martes entón ás 6:30 da tarde, 6:30. E media da tarde. Recalco a hora porque habitualmente facemos todas as actividades ás 7, pero nalgúns casos estamos tentando a facer as cousas un pouquiño máis cedo, máis temprano, claro, porque non está bo sair moi de noite e sobre todo no chuvia, inverno, frío, sobre sí. todo no inverno que xa é noite temprano. Así que bueno, ás 6:30 da tarde o martes, presentación dos libros Onte, de Noelia Viqueira e Las fundadoras, de Mónica Dendi. Outra nova que temos é o inicio de clases de danza riopratense a cargo de Analía Fontán, que estivo hoxe con nós. Comenzarán os cursos a partir do xoves 11 de setembro de 4 a 5 da tarde, 16 a 17 Non hai horas. edad, no? Poden ir quen quera, verdad, Analía? Poden ir calquera, tanto nenos como personas maiores, aunque teña 90 anos vaya a bailar un pericón. <laughs> Que Bueno, caramba. Teñen que anotarse. Ah, sí, eso Teñen sí, que anotarse no patronato con Teresa, xa poden chamar por teléfono, bueno, hoxe no, que é domingo, pero a partir do martes poden anotarse e iniciar estos cursos de música de danza riopratense. Bueno, que máis? Pois temos a celebración do 75 aniversario da Audición Sempre en Galicia, que xa estivemos falando de que será o día 5 de setembro na Sala Vaz Ferreira, que será unha gran festa con entrada gratuita na que actuarán Cristina Fernández e Washington Carrasco e tamén a cantante galega Lucía Pérez. Podedes reservar o voso lugar por distintos medios de comunicación. Como van os lugares? Xa están moi moitos? ben, moi ben, moi ben. Se non vos apurades, Claro, vai ser ides quedarse en lugar, porque a ver, por calquera medio de comunicación co patronato podedes reservar a vosa invitación por WhatsApp, por teléfono, presencialmente, polo correo electrónico, como queirades, pero reservade o voso lugar porque xa a vindeira semana comezaremos a dar as invitacións en papel, as invitacións impresas a todos aqueles que teñan reservado o seu lugar. E necesitarán esa invitación en papel para poder entrar o día 5 a esta festa, a sala, sí, a sala Vaz Ferreira. Así que a festa será o día 5 ás 7 da tarde, 5 de setembro. Bueno. Nada máis. Nada máis. Polo bueno, de pois agora. vamos, falabas antes de Lucía Pérez, vamos a escoitar a Lucía Pérez con esta canción tan bonita que se chama Terra. Que xa nos di que xa se anotou para a festa, que ben, para Antonia, a festa que ben. do 5 de setembro. Tamén Alí nos recibimos veremos, Antonia. <laughs> Tamén recibimos unha mensaxe de Xosé María Monterroso, a quen lle agradou a entrevista que se fixo a Analía no día de hoxe. Así que, bueno, amigos, moitas grazas polas mensaxes que nos envían ao noso celular. Bueno, vamos agora co hai máis, no? Vamos No. agora co corruncho, co noso corruncho cultural e vamos a falar de un castro de un castro que ten polo menos 200 anos antes de Cristo, eh? Está situado na illa de Ons, alá nas Atlánticas de Galicia, nas Islas Atlánticas de Galicia. A ver como o levamos, veña, Ana. Sí, o castro é o castro do Castelo dos Mouros. Exactamente. A illa de Ons forma parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia, situada esta illa apenas a 9 quilómetros da costa galega fronte á costa de Bueu, nas Rías Baixas. A primeira vez que aparece a illa nun documento foi na Idade Media, no ano 899, cando o rei Alfonso III dona a isla Aones ao Cabildo Compostelano. Ao longo dos séculos pasou por distintos dominios, incluso privados, ata que actualmente depende da Consellería de Medio Ambiente. Atópase en Ons, un castro celta que foi construído entre os séculos II e I antes de Cristo e que está ubicado no Monte Castro, no punto máis estreito da illa. Está rodeado este castro por dous fosos concéntricos que nos falan de que este castro contaba cunha importante estructura defensiva para protexer aos seus habitantes. A illa de Ons está no centro das miradas actualmente debido a uns recentes achados arqueolóxicos que revelaron a presenza de vivendas da época romana tardía no interior do castro que posiblemente estivo habitada até os séculos IV e V despois de Cristo. Un proxecto de investigación que levan adiante a Xunta de Galicia en colaboración coa Universidade de Vigo descubriu os restos dun asentamento romano que confirman a continuidade da ocupación da illa durante a época romana. As escavacións descubriron un conxunto de aproximadamente 200 monedas de bronce do século III ou IV que pode indicar a súa importancia nas rutas comerciais da rexión. O director da investigación, Adolfo Fernández, dixo que este descubrimento permite entender mellor as actividades humanas durante a ocupación romana. A illa integraba as rutas comerciais do Imperio Romano cunha economía baseada na pesca, a industria da salazón e a produción de púrpura. Foron descobertas fábricas de salazón na praia de Canexol e tamén obradoiros para a produción de púrpura, un tinte moi valioso que se obtén de moluscos como o estramonita hemastoma. Contanos algo máis, que é ahora? Agora, as últimas escavacións, coa descoberta de vivendas, monedas e ánforas, confirman que o castro foi un asentamento permanente, cousa que se especulou durante anos, pero que non tiña sido demostrado. Foron achadas tamén unhas estruturas residenciais que confirman a presenza romana na illa. Queda descartada, polo tanto, a idea de que só servía como punto de procesamento de produtos marinos. Agora sabemos que tamén acolleu a unha comunidade coas súas estruturas. Este novo coñecemento cambia a importancia que tiña a illa de Ons e que constitúe unha testemuña significativa da súa historia antigua, reflectindo tanto o seu pasado celta como a influencia romana na zona. O traballo, amigos, aínda non rematou e vai continuar cunha terceira fase de investigación. Así é. Vamos agora a escoitar Foliada de Nadela. Amigos, vamos a recordar as novas do patronato as inmediatas, non? Sí, o vindeiro martes, Exacto. por exemplo, temos dúas cousas que recordar. A vindeiro martes 26, ás 6:30 da tarde, a presentación de dous libros, Onte, de Noelia Viqueira, e Las Fundadoras, de Mónica Dendi. Isto será o martes ás 6:30 da tarde no patronato. E a outra cosa que temos que recordar é que poden reservar os últimos lugares que quedan no patronato para asistir á gran festa do 75 aniversario de Sempre en Galicia, que será o venres 5 de setembro ás 7 da tarde na sala Vaz Ferreira, coa actuación de Cristina Fernández e Washington Carrasco e de a cantante galega Lucía Pérez. Bueno, e temos que agradecer tamén a Alba López, que tamén nos envía o seu saúdo a través do noso celular. Grazas, Alba. Bueno, aí está. Amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañá aquí sempre en Galicia, como hai 75 anos. <laughs> Sí, Ata o domingo que vén. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.